A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus salisu fi kasri syahwataini al-batnu wal farju. Al-butni wal farji. Bab yang ketiga pada menyatakan menghancurkan akan dua syahwat. Yang pertama, keinginan perut. Yang kedua adalah keinginan faraj. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "I'lam anna man sya'a jami'al afat syahwatul butni wa minha tatasya'bu syahwatil farji wa minha usiba Adamu alaihi salam la yatlibad dunya wa yarghiba fiha." Jadi, pelajaran yang selanjutnya yaitu lumbôi 57. Lumbôi 57 bab nyang keulhèe, ya. Nyang geuneuk nyatakan bak geutanyoe teuntang hal ihwal kiban cara lé geutanyoe ta ilah daya, ta useuha uroe ngon malam, bèk sampai geutanyoe teurjeubak deungon desya nyang geularang lé Allah. Jadi dasar keujadian baroe jih óh watèe awai-awai mula keujadian bak Nabi Adam, sampai Nabi Adam neuteubiet daripada syurga di ateueh peurintah Allah, ngon seubab, neupeuseubab lé Allah, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Jadi, kareuna keuinginan, padahai Allah Taala ka lheueh neularang bak Nabi Adam, ka lheueh neularang bak Siti Hawa, "Pajoh lé gata, hai Adam, peue atra nyang na dalam syurga, keucuali nyang bèk gata cok, wa la taqraba hadhihi syajarah." Jangan engkau memakan ini buah-buahan. Tipe sagai nyang geutham lé Allah. Nyang laén geupeuizin mandum, nyang hana neupeuizin lé Allah, tok ata nyang geuboh nan deungon boh khuldi. Nyang tukang boh nan boh khuldi bak Nabi Adam, nyang peugah bak Nabi Adam nyan boh khuldi, kon Allah. Allah hana neupeugah nyan bak boh khuldi. Soe cit nyang jak bicarakan, jak boh nan boh kayèe nyan boh khuldi adalah Iblih. Imeuseuleuah lé Iblih, diilah daya, diuseuha deungon seukuat teunaga Nabi Adam beuhanco. Maka geutanyoe beutathèe droe teuh. Na musoh dalam udép tanyoe, nyang saboh musoh di luwa tuboh, nyang saboh treuk musoh di dalam badan. Musoh di luwa geuboh nan deungon syaitan. Musoh nyang di dalam geuboh nan deungon nafsu. Iblih dimeusumpah bak Allah nyang bahwa akan dipeuanco, akan dipeungeut, akan dipeusesat soe nyang ireumpok. Neupeugah lé Allah Taala, meunyoe nyan hawa droe keu Iblih, peubuet aju lagèe galak kah, tapi ingat, ureuëng nyang lôn sayang, makhluk lôn nyang lôn sayang, nyang lôn jaga, nyang lôn peulihara, jangan pernah engkau mencoba merayunya, karena mereka tidak akan tunduk dan patuh terhadap perintahmu. Jadi, watée Iblih baroe jih geuyue sujut lé Allah Taala keu Nabi Adam, han item. Geutanyong lé Allah Taala, "Ya Iblis, ma mana'aka an tasjuda li Adama?" Peue tra nyang jeuet keu masalah that bak kah, hai Adam, sehingga peurintah lôn, lôn yue sujud keu Adam, kah han katém sujud? Peue tra nyang ka beungéh keu that keu Adam, sehingga han katém sujud kalawan peurintah lôn? Geujaweueb lé Iblih, "Inni khairun min. Inni khairun minhu." Ya Allah, hana mungken lôn sujud keu Adam, kareuna lôn nyoe leubeh gét daripada Adam. "Khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin." Neutanyong lé Allah, pat ka teupeue göt kah ngon Adam? Padahai mandua awak droe keuh nyan adalah makhluk lôn. Ijaweueb lé Iblih, "Neupeujeuet lôn bak apui, ya Allah, neupeujeuet jih bak tanoh." Lheueh intang teuh icok keusimpulan lé Iblih, göt jih kareuna geupeugöt dari apui, hana göt Nabi Adam kareuna geupeugöt dari tanoh. Padahai malaikat meusidroe hana sabantah, mandum sujud. Watée awai-awai mula Allah Taala geuciptakan Nabi Adam, Nabi Adam gohlom geutiyueb ruh, gohlom geupeuduek nyawöng, mantong beureubeuntôk tanoh, tapi ka hi ureuëng, Iblih jak jeungeuk. Nyan sama-sama lam syeuruga mantong. Nah, neupeugah dalam kitab, dalam kisah, ukuran beungéh. Jadi geupeugah lam kitab hikmah. Artinya na pendapat para ulama, lé ulama nyan pih, gobnyan ata geudeungoe dari ureuëng awai-awai lom. Hah? Geutanyoe manusia, mandum manusia pusat tanyoe lhok. Lheueh geukoh teuleu pusat, lhok pusat. Hana timu. Hana cot. Dasar geupeugah lhok pusat manusia, barô jih até Iblih iwét-wét lam syeuruga, ikalon Nabi Adam teungoh geuéh, gohlom na nyawöng mantong teuéh Nabi Adam barô beureubeuntôk deungon manusia, irudah geuneuheuk lé Iblih. Ha, irudah ibabah. Keunong lah bak pruet Nabi Adam. Dubna tiga irudah, lhok. Nyan Iblih ka iri dengki. Watée ikalon Nabi Adam, nyoe ka na saingan ikira keudroe. Óh watée ka jadeh, Iblih han item sujud, neupeugah lé Allah Taala, "Fakhruj, fa innaka rajim." Hai Iblih, teubiet kah lam syeuruga nyoe. Peue tra salah di Iblih, hana isujud keu Nabi ah. Dubna treb Iblih diibadat ratusan ribu tahun. Iblih hana meuté-meuté. Awai neuciptakan Iblih, dudoe baru neuciptakan malaikat. Lheueh nyan baru geuciptakan makhluk nyang beunama manusia. Malaikat sendiri geubeuet bak Iblih. That jai nan Iblih. Azazil, Abidin, macam-macam dum nan ni. Nyan bak langét pertama, langét kedua, langét keulhèe sampai langét ketujoh na nan jih. Artinya hana makhluk nyang hana turi Iblih. Malaikat Jibril sendiri ipeurunoe lé Iblih watée nyan. Tapi karena saboh kesalahan dilakukan lé Iblih, tok saboh salah Iblih. Peue salah? Han item sujud keu Nabi ah. Dubna beungéh Allah, geupeuteubiet lam syeuruga, geupeuwajéb tamong nuraka. Paki keuh tanyoe manusia. Nyang salah geutanyoe uroe malam, ubé-bé raya salah, hana tataubat keu Allah. Mantong tajeuet peugah, raya desya awak laén ngon lôn. Iblih saboh sagai salah hai. Peue salah hai? Hana isujud keu Nabi Adam. Meunyoe peue laén mandum ipatéh, ipeugah lé Iblih, "Ilôn ya Allah, meunyoe sujud keu droen sabe kutem. Meunyoe peue laén neupeugah dumpeue kutem. Dumpeue lôn patéh. Tapi ya Allah, bék neujak sujud lôn keu Adam." Beungéh geuh Allah kareuna ibantah lé Iblih. Adakah Iblih uroe nyoe jih na reuncana taubat? Na. Iblih mantong reuncana itaubat. Baru jih kejadian. Watée Nabi Musa ka neulantik lé Allah Taala jeuet keu rasul, beudôh Nabi Musa di ateueh peurintah Allah, neuteurimong wahyu dari Jibril untuk jak khalwat, jak khulwah, jak uzlah, bermujahadah di Bukét Tursina. Beudôh Nabi Musa neujak untuk neujak peubuet peurintah Allah. Bak jalan, teungoh Nabi Musa neujak bak jalan, karab keuneuk trok keudeh bak Bukét Tursina, iseutôb lé Iblih bak jalan. Ipeurupa droe Iblih lagée rupa ureuëng. Itanyong lé Iblih, "Ho keuneuk jak, Musa?" Geudong Nabi Musa kareuna na ureuëng tegur. Ban geukalon lé Nabi Musa na ureuëng sidroe. Hana geuturi Nabi Musa soe. Keuneuk jak keunan. Kon ho keunan beumuho. Até Nabi Musa pane ureuëng nyoe. Gohlom na ureuëng peugah haba meunan-meunan. Lôn keuneuk jak meurumpok deungon Allah, kheun Nabi Musa. Opah. Meunyoe kah kanak meurumpok ngon Allah, ka beureh. Lôn na peurtanyaan beu. Peurtanyaan peue? Katanyong siat bak Allah Taala, watée kah ka meurumpok ngon Allah, Iblih beudeh. Allah Taala itu ada, Nabi Musa geujak peugah haba deungon keuneuk jak mujahadah deungon Allah Taala, Iblih dipah? Beudeh. Mangkang gura meunyoe na ureuëng lam donya nyoe ipeugah hana Tuhan. Iblih ipatéh na Tuhan. Lé PKI entak meuté ipeugah hana Tuhan. Tho parah PKI ngon Iblih. Ha, bumuoh entak. Iblih diakui Allah Taala itu ada. Dan nyang Nabi Musa peugah nyan jih hana ilarang. Hana ijak goda Nabi Musa. Hana idaya. Hana ijak peulalé. Pakon? Iteupeue han lheueh keu jih. Na ka teudup teuga keu Nabi Musa? Geupeugah dalam kitab tafsir. Oh watée Nabi geutanyoe Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj, trok bak langét keunam, meurumpok Nabi geutanyoe ngon Nabi Musa. Neukalon lé Nabi geutanyoe di bak langét keunam na manusia sidroe meulimpah gagah. Raya panyang, that gron. Hantom geu-eu inan, hantom geukalon lom lé Rasulullah nyang gagah dub nan. Nyang hireuen keu Rasulullah, lé ureuëng nyang meurumpok deungon Nabi, geupakek bajée butho, bulée bak sapai, buthot butho. Geukawat. Pakek bajée butho. Nyang ureuëng nyan geupakek bajée butho. Gohlom geutho Nabi tho nyan. Geukalon Nabi bulée teubiet u luwa, bajée butho. Gatrét Nabi saboh leungkah. Teukeujot. Geupike raksasa. Neutanyong bak Jibril, "Jibril, nyoe soe gura that goe?" "Nyoe manusia makhluk dari planet teuh." "Putra nyang hireuen gata Muhammad?" "Bulée ya Jibril." "Pakon man bulée?" "Ih, neukalon bulée teusut u luwa." Tanyoe bajée teusut hana, hana beusut. Leumoh. "Oh meunan," geukheun lé Jibril. "Oh meunan, nyoe, tho lé." Nyan keuh nyan nyang geukheun Musa kalamullah nyang lawan Fir'aun beurujih. Oh, padub. Baru geukhém Nabi geutanyoe. Oh, nyoe Musa. Wajar. Karena lawan Nabi Musa soe? Fir'aun. Meunyoe hana teuga geudub nan, meunyoe bulée agak hana teugleng-gleng meunan, na yo Fir'aun. Fir'aun ipeugah droe Tuhan, nyang paih lawan ngon Nabi Musa. Nyang laén meusaboh hana paih lawan ngon Fir'aun. Watée Nabi Musa lagée nyan keujadian bak malam Isra Mi'raj geukalon lé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, watée ieu lé Iblih Nabi Musa ka lagée nyan cit. Putra teuma kayue tanyong, ka tanyong that bak Allah Taala, lôn keuneuk tobat. Meunyoe kutobat, ék geuteurimong tobat lôn lé Allah? Hai ka tobat jeuet peue han geuteurimong, "Innallaha tawwabur rahim." Hai, kon kah jaweueb bak Allah Taala kuyue tanyong. Ka idhot Nabi Musa. Rab geutampai. Nabi Musa bri gen ureueng. Hai jeuet ka tobat laju, peue tatanyong marit sit geuyue tobat lé Allah Taala, "Tubu ilallah taubatan nasuha." Meunyoe beutôi tatobat, barangkasoe geuteurimong tobat lé Allah Taala. Hai Musa, bèk ka ceuramah lôn ikah bak jih kuyue tanyong. Barô geutanyong lé Nabi Musa, "Soe lé kah? Kah nyoe soe? Sehingga teukupeugah ilôn kapeugah ikah keudeh kayue tanyong. Soe kah?" Jaweueb, "Oh, na katuri lôn kah?" Tanyong lé Iblih, "Na katuri lôn, ha?" "Apa na kuturi lôn kah meugampông kah na kutupa uroe nyoe barô ku-eu keuh. Pat gampông kah kah? Soe kah?" "Na kadeungoe-deungoe nan Iblih kah?" "Hai kudeungoe na, mangkah soe?" "Ana Iblis. My name is Iblis." Oke. Ha? Hana katuri lôn kah? Nyoe keuh nyoe lôn nyang bernama Iblis, nyoe keuh nyoe ureueng. Nyoe keuh nyoe lôn. Oh, kah Iblih. Nah, kupike soe geupeugah Nabi Musa. Kiban pakat, ci peugah sigoe treuk. Meunoe. Jadi ikah pih kateupeue nan ka lheueh kadeungoe-deungoe Jibril sering geupeugah, na makhluk nyang lawan Tuhan, nyang durhaka sampai sepanjang zaman. Nan makhluk nyan Iblih. Uroe nyoe, hai Musa, kutanyong bak kah kareuna kah rasul. Ikah jeuet kapeugah haba deungon Allah, kacitanyong that bak Allah Taala, lôn keuneuk tobat, ék geuteurimong tobat lôn lé Allah? Jeuet, tanyong teuk. Nyang kamoe soe-soe tanyong, tanyong teuk. Nyan bèk tuwoe keuh, inoe kupreh na kujak taho. Jeuet kapreh teuk kuwoe. Padum uroe ipreh lé Iblih? 40 uroe. 40 uroe, 40 malam ipreh bak idong nyan hana ijak taho lé Iblih. Putra ipreh, ipreh jawaban. Nyoe cit deungoe beugöt, bèk teuka deungoe lé awak droe keu sekadar deungoe-deungoe cerita bèk. Dan meunan cit lé geutanyoe bandum, baik nyang simak bak streaming nyoe, bèk sekadar tadeungoe cerita. Artinya, tak seorang pun makhluk yang tak merindukan keampunan dari Allah, tak satu makhluk pun yang kepingin berada dalam neraka, termasuk Iblih sendiri han item duek lam nuraka. Pakon? Iblih sering ieu nuraka baroe jih. Tijeng-jeng, tijak lé Iblih tu geudhom-geudhom nuraka, igeusok lé dada. Takabur. Dasar phon takabur, iri, dengki, akhirnya hancurlah dia. Peuikot hawa nafsu, tak ingin direndahkan, seolah-olah jih nyan nyang hayeue. Meunyoe kheun awak Padang, ambo la udang, laén ka pitieng semua. Ambo la udang. Laén ka pitieng semua. Lôn nyang nyoe udeueng, laén bieng mandum. Pan-pan meudaleh man bieng ngon udeueng, teutrok bak geutanyoe, ngon dua tapajoh kah? Udeueng pajoh, bieng pajoh. Óh watée Iblih ka jiteupeue droe salah deungon Allah rayeuk that, beurangkasoe mantong rasul Iblih na ijak meurumpok, ijak mita cara pakiban cara untuk Allah Taala geuteurimong taubat. Tapi jawaban lagée-lagée thot. Watée Nabi Musa ka lheueh geupeugah haba deungon Allah, Nabi Musa ka lheueh neumusyawarah deungon Allah, keuneuk lheueh geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, lôn na peurtanyaan saboh amanah gob." "Teupo amanah?" Nyang basa tanyoe amanah teupo. "Amanah makhluk droen, ya Allah." "Soe?" "Mah na geuteusoe lé Allah." "Geuteusoe." Cuma pakon si geutanyoe? Itulah sunnatullah. Allah Taala teungoh neupeugah haba deungon rasul. Tho. Iblih, ya Allah. Ha, peue itanyong? Itanyong, ya Allah, meunyoe jih itaubat, ék neupeutaubat, ék neuteurimong taubat jih? Musa. Hana katuri kah Iblih. Nyan nyang peugah haba ngon kah Iblih. Nyoe keuh ya Allah na ipeuturi droe. Na ipeugah bak lôn jih Iblih. Nyan keuh nyan Iblih. Ka meunoe ya Allah, jih ka beutôi Iblih. Nyoe ipreh lôn jih, nyoe lôn até kuwoe treuk nyoe ipreh, hana ijak saho. Kuteupeue lôn ipreh ka. Nyan keuh kiban cara kujaweueb ya Allah. Bèk hana kuteupeue jaweueb. Musa, katanyong peue-peue laén teuh. Nyang kon nyan peurtanyaan. Pakon teuma ya Allah Taala han jeuet lôn tanyong nyan? Padahai jih ka ipreh jawaban bak lôn. Lôn nyoe rasul droeneuh. Musa, nyang turi jih lôn, kah hana katuri. Ka beutôi ya Allah, droeneuh nyang turi, tapi jih ipreh lôn. Kiban cara kujaweueb? Ipeugah hana ijak saho, ipreh lôn woe. Meunyoe ka lagèe nyan kapeugah sidroe keuhai Musa, beukateupeue ilèe nyan Iblih. Kan ka kateupeue nyan Iblih? Kuteupeue. Ka lôn teupeue, ya Allah. Peugah bak jih, meunyoe jih ineuk taubat, lôn teurimong taubat jih. Tapi na syarat. Peue syarat, ya Allah? Beudôh jih jak sujud bak kubu Nabi Adam. Meunyoe itanyong cara laén lom, kiban ka tajaweueb lah. Peugah bak jih, yue jak bak kubu Nabi Adam, yue dong siat, yue eu ateueh kubu Nabi Adam. Hai tem sujud hana peue. Ijak bak kubu Nabi Adam, idong siat, ikalon ateueh kubu, ka beureh. Nyang kon nyan, ya Allah. Peugah bak jih, meunyoe han item lewat, han item dong, yue lewat dong. Ha, ijak jih lewat ju bak binéh kubu Nabi Adam, bèk meu-eu pih ipet mata pih jeuet cit. Ha, ijak ju lewat kubu nyan dong. Nyang kon nyan, ya Allah, ka jeuet nyan. Peugah bak jih nyan lhèe boh syarat nyan, barangkali jeuet. Gét, ya Allah. Beudôh Nabi Musa geuwoe. Bit ipreh lé Iblih. Tanyong lé Iblih. Ka kawoe? Ka. Kiban jawaban? Jah na tanyong peue laén, ada droe sagai. Hana tanyong peue putra ka peugah, putra na ka musyawarah, putra na program, hana ya. Jeuet ada droe sagai. Geupeugah lé Allah Taala geuteurimong taubat kah? Oh, geuteurimong. Kiban cara ngon geuteurimong? Geupeugah lé Allah Taala, geuyue jak bak kubu Nabi Adam, geuyue sujud. Musa, nyan nyang bèk kapeugah hai kudeungoe. Watèe udeb Adam hana kusujud, man uroe nyoe teukuak seumah bak batèe jeurat jih. Ka teumiké beu Musa. Ka idot Nabi Musa Iblih bangai. Nyoe tapeugah meunoe kan? Iji deungoe cit. Nyoe Iblih deungoe idong pai luwa keudroe. Ha? Hai, peugah ada paléh kai peugah oke lom. Ideungoe iji. Nyang kon nyan na cara, na, geupeugah lé Allah Taala na cara. Peue cara? Han katem sujud bak kubu Nabi Adam hana peue-peue. Geuyue jak lé Allah Taala lewat, geuyue jak bak kubu Nabi Adam, geuyue dong siat, geuyue beurangkat ka geuteurimong taubat kah. Hai Musa, bèk kapeugah-peugah nan jih hai kudeungoe lôn. Kupeue lé Adam aju-aju. Hai lom meunan geupeugah lé Allah, malaén hana geupeugah. Na geupeugah saboh treuk. Kiban, geuyue lewat hana payah eu. Meunyoe nyan syarat hana kutobat. Nyan ban Iblih. Nyan dub Iblih ta'anot kreueh utak han iseumah Allah. Watèe ka jadèh Iblih jih nyan geukutok lé Allah Taala, geurajim lé Allah. Beudôh Iblih diilah daya. Ha, jameun baroe jih, ha, baroe jih nyang bang-bang geutreun Nabi Adam nyan pintoe langét, pintoe syeuruga nyan teuhah mandum. Ha, jeuet teubiet-teubiet tamong. Ha, neupeugah dalam kitab Tahrir. Ha, ureuëng glah limong ataupun ureuëng glah nam. Ha, ka geubeuet kitab Tahrir nyan. Meunyoe neuk kalon seujarah nyan, ci kalon bak masalah haid. Ha, jadi bak bab haid, haid ureuëng inong, i dalam bak kitab Tahrir nyang kon i luwa, i luwa masalah haid, i dalam. Nyang i dalam neupeugah teuntang kisah dari awal mula ureuëng inong iteubiet darah haid dan pakiban cara sampai dudoe iteubiet darah haid. Nyan intang nyan na geuceurita lé Syekh Zakaria Ansari. Kisah mula beurujih. Sabab mandum ka lheueh dibukukan dalam seujarah. Iblih watée ineuk tamong dalam syeuruga jak meurumpok ngon Nabi Adam, imeunyamar. Nyang geupeugah lam kitab nyan. Kiban cara imeunyamar? Itamong dalam babah uleue. Uleue jameun, iwék-wék keudroe meunoe. Jak keunoe, jak keudeh keudroe. Meunyanyi-nyanyi keudroe sidroe jak. Nah, jih peugah haba dumpeue. Ha, na gaki jameun uleue. Jadi kon lagée bak filem naga ka ngieng lé awak kah. Ha, nyoe uroe nyoe hana lé uleue nyang na gaki, ka hana lé, ka geupinah lé Allah. Ka lheueh geukutok uleue, payah jak ngon pruet sampai ngon kiamat. Dan uleue han jeuet jak, ulée cot, jak barangkaho, dong siat, tikui lom. Nyan peurintah, na ka ngieng uleue. Ha, ijak, cenggok, tikui lom. Ha, ijak lé, nyang cenggok, tikui lom. Pakon meunan peurintah, meunyo hana, geupeuhabéh lé Allah. Nyan kutukan. Supaya jih nyoe bék lé diulang, diulang keusalahan. Awai Iblih jak, uleue jak ngon gaki, na gaki. Ibeudôh Iblih irayu uleue. Hai uleue, ka bantu ulôn. Peue ka bantu kah lôn ilanya droe ku? Hana soe teupeue. Kutu'oh ilôn. Awai lôn ngon kah. Nyan syeuruga rata lôn tiek kutupat ilôn. Ikah pueng ka meu'en na bak-bak thon. Ilôn nyan rata lôn tiek nyan habéh jeuneula ka lôn kubileueng tu. Mangkiban cara? Hah bah. Ikheun lé Iblih, hah bah. Keupeue ma ikah kayue hah bah lôn? Ka puwoe lôn siat lam syeuruga. Oh, nyan nyang bék. Meunyoe nyan ka lakée bantu hana puwoe. Ka lakée bak awak laén teuh. Hase lôn. Ha, nyan dak barangkaban lôn hana kuat tem, ka deungoe ilée bék bangai. Pakon ikah han katem bantu lôn? Meunyoe geuteupeue lé malaikat lôn kupuwoe kah lam syeuruga, abéh mama ku. Kon lôn tok, nek-nek tu ku abéh na ka teupeue. Ka meuilanya kah, ka kah geuuse lé Allah, bék kayue use awak lôn. Hana kuat tem lôn. Hai uleue. Ka deungoe lôn ilée, carông lôn ngon kah. Hana geuteupeue lé malaikat, nyang keu kahah ka babah lé. Keupeue maha bah? Kutamong lam babah kah. Kutamong lam babah kah, kutamong keudeh u dalam, kuéh lam pruet kah. Soe teupeue lôn na lam pruet kah? Watée ka trok u dalam ka peugah, kuteubiet. Peue na kuapoh kah lôn? Kheun lé uleue. Nyang geuteupeue paki, hana geuteupeue. Hana geuteupeue, ka béreh nyan. Aku teungoh ilôn. Jadi, uleue teurjeubak. Beudah jak. Hah babah hai teungku uleue. Hah babah, lôb Iblih u dalam, beudôh beurangkat. Trok keudeh dalam syeuruga, kalon bak teumpat sangue, beudôh Iblih teubiet. Jak seutôt teumpat Nabi Adam. Rupa droe Iblih ngon rupa nyang normal, peugah bak Nabi Adam, "Hai Hawa, hai Adam, lôn seubeutôi jih hana galak keumurusan brat-brat that. Nyoe kan ka kateupeue ubena risiko, Meunyoe geuteupeue lé Allah Taala, ipike leubeh na geuteupeue. Nyang kai seumeungeut. Nabi Adam pih hana geuteupeue kheun. Ma hana geuteupeue lé Allah, hana geuteupeue kheun Nabi Adam. Meunyoe geuteupeue kheun, meunyoe geukheun ata nyan lé Nabi Adam, yo Iblih. Peucah. Mata isoe-soe. Lôn kutamong keunoe, kujak keunoe, kumusom-musom, sayang ku keu awak kah. Nyoe meunyoe geuteupeue lé malaikat nyang jaga syeuruga, phak ku. Hanjeuet tuwang, duroh ku. Tapi hana masalah Adam, demi kah. Ilôn meunyoe teukeudi anco, bi anco, nyang peunteng droe kah Adam beuaman. Kaseb lôn rasa bék lé kah. Tahe keu Nabi Adam peue piasan nyoe. Peue teuma masalah geutanyoe lé Nabi Adam. Nyoe keuh nyoe nyang raya masalah. Meunyoe hana raya masalah, hana kuajak ilôn keunoe. Kan ka teupeue peue kiban keujadian meunyoe geuteupeue lé malaikat. Hai kuteupeue, meunyoe teukeudi geuteupeue lé malaikat habéh keuh. Man pakon nikah kamoe saleuah kajak lôb kajak jak kariwang lom keunoe. Soe intai keuh. Kutamong lam babah uleue ubena risiko. Nyan meunyoe iuet droe ku hai peuleueh-peuleueh lé beuki. Nabi Adam pih awak barô bukan, ju. Hai gobnyan pih barô-barô won tambom. Ha, peue ipeugah lé Iblih, ju. Inni nasihun. Lôn nyoe hai Adam beukapatéh, nyoe kuriwang keunoe kujak naseuhat kah, kaseb lôn rasa. Peue treuk lé masalah geukheun lé Nabi Adam. Nyan boh kayèe nyan. Hadza syajaratul khuldi. Na kateupeue nan boh kayèe? Kuteupeue. Bak kayèe peue? Bak kayèe larangan. Keu Nabi Adam. Nyan kayèe nyang salah kah? Pane kayèe larangan nyan? Alah na kujak lôn keunoe, na keuh kateupeue. Kamoe yakin ngon bacut Nabi Adam. Nyoe kayèe nyoe nan haza syajaratul khuldi. Ini namanya pohon khuldi. Ini pohon abadi. Siapa yang memakan ini buah, maka dia akan selama-lamanya kekal dalam syurga. Ka geumeungieng-ngieng ngon Siti Hawa. Kiban droe keuh geutanyong Nabi Adam. Hom bak droeneuh. Man soe nyang reuncana teubiet lam syeuruga, hana reuncana teubiet. Mandum ureuëng hawa taduek lam syeuruga sabe-sabe. Kheun Iblih, "Barô jéh ilôn hana geubi pajoh boh kayèe nyoe lé Allah Taala. Rupanya nyoe keuh nyoe kurasa. Gara-gara hana kupajoh payah teubiet." Udeb lam syeuruga na bataih, barô hana lé bataih duek sabe-sabe, nyang keu boh kayèe nyoe pajoh. Nyoe pat kunci nyoe. Nyoe kon Nabi Adam. Ka patéh, hana ka patéh, lôn ka lheueh kupeugah. Mam nyang reuncana seutôt lôn keudeh u donya, bojak. Nyan inan meutamah ragu keu Nabi Adam. Ka na ka peungeut lôn? Demi Allah. Ha. Imeusumpah lah. Demi Allah. Beucong ku. Hana kuseumeungeut lôn, hana kutu'oh seumeungeut. Hana kai nyan bak lôn. Ubé raya risiko kujak keunoe. Meunyoe geuteupeue lé malaikat nyan habéh, ku ka lheueh kupeugah bunoe. Lillah lôn, demi Allah, hana kupeungeut kah, wahai Adam. Karena Iblih imeusumpah, Nabi Adam yakin geuh. Cok boh khuldi pajoh ju. Lheueh geupajoh ka meumasalah. Singkat cerita, meumasalah. Karena bunoe keinginan. Nyoe keuh nyoe nyang keuneuk peugah bak geutanyoe, nyoe peulajaran bak geutanyoe uroe nyoe. Jangan ikuti hawa nafsu. Leubeh-leubeh masalah asoe pruet. Meunyoe geutanyoe ka salah asoe pruet, nyan akan brok syahwat. Macam-macam. Óh watée ka lheueh geupajoh ka masalah, Nabi Adam ka payah jak WC, WC tan. Ha, meusipreuk teu ék lam syeuruga. Até phon-phon hana. Sabab syeuruga nyan hana kuto-kuto. Geujak malaikat geutanyong, "Pakon ka lagée nyoe, ka meunoe, ka meudeh, ka gabuek?" Geutanyong lé Allah Taala, "Kan ka lheueh kupeugah bak droe keu Adam han kupajoh boh kayée?" "Nyoe, ya Allah, ka lheueh neupeugah." "Man keupeue kapajoh?" "Iblih, ya Allah, ijak keunoe, jak naseuhat lôn, ipeugah jih peunaseuhat awai jih lam syeuruga. Hai ka kangieng jih ka kupeuteubiet, kupeukapatéh jih lom. Ya Allah, imeusumpah. Ijak kheun demi Allah. Man? Demi Allah, ya Allah, meunyoe na makhluk dalam syeuruga nyoe, ijeuet peubloe nan droeneuh, jangankan Iblih, beurangkasoe lôn patéh. Nyan dub iman Nabi Adam. Meunyoe ka peugah ateueh nama Allah, maka Nabi Adam langsong geupeurcaya. Ka Adam, berarti gata ka abéh jatah, nyoe ka jeuet teubiet. Ka lôn peugah hana lôn bi pajoh, nyan inan seubab. Dai teuh bèk beungèh-beungèh teuh. Bèk takheun. Nampu Nabi Adam ka pajoh. Nama hana geupajoh boh khuldi ka mangat di tamè MPP keudroe dalam syeuruga. Hai bangai. Hai aneuk manyak bangai. Meunyoe hana geujak Nabi Adam keunoe u donya, meusidroe hana lam donya nyoe, na ka teupeue nyang keudua geutok na. Han peunoh syeuruga nyan. Meunyoe Nabi Adam hana geujak keunoe, bèk ilèe tapeugah geutanyoe muma teutan. Hana mumè-mumè ureueng lam syeuruga. Pakon? Hana ma blien idéh. Hana pangku trieng idéh, hana pat madeueng. Pa geunak teut batèe lam nuraka. Ka lheueh geupeugah hikmah Nabi Adam jak keunoe u donya, antara laén ngat na geutanyoe. Geutanyong lé Allah Taala, dudoe geutanyong bak Iblih, seutôt-seutôt, Iblih hôi ka, ka imusom Iblih, geuteumé lé malaikat, geupeudong. Nyoe pat ya Allah, nyang tukang peugah kacau. Nyoe bukah Iblih. Nyoe ya Allah. Seumeutéh. Boh peue kah ka mita-mita cungkèk sabe-sabe. Kan kalau kupeugah bak droeneuh ya Allah, meusaboh hana kupeuseulamat. Jangankan laén, aneuk keuturonan jih kupeuabéh ya Allah. Nyoe nyang ka kuteumé nèk ilèe. Nyoe tuco-tuco kupeusanteun mandum. Kheun Allah Taala, meunyoe ka meunan Iblih, nyoe ka ubé buet, fa innaka rajim, fakhruj fa innaka rajim. Kah kapreh mantong pajan trok lam nuraka. Gèt, lôn preh. Tanggong jaweueb Iblih. Ha, Iblih nyan lheueh ipeubuet desya tanggong jaweueb. Iteupeue, iteupeue droe salah, resiko. Geutanyong lé Allah Taala, ngon soe kajak? Nyoe ngon soe katamong keunoe lam syeuruga? Bunoe ipeugah ka ipeugah tepat. Nyang kajak hanjeuet. Na awak intat ya Allah. Soe intat kah? Iuleue ka iplueng. Nyang puwoe lôn keunoe ya Allah, uleue. Soe? Uleue. Bèk kapeuculok. Nyoe ya Allah, jih. Kiban cara kajak? Kuyue habah. Mai patéh, ka keu ipatéh ya Allah. Man lheueh habah kiban cara? Kutamong lam habah jih. Watèe itamong lam syeuruga, han kubi habah, bèk deungoe lé malaikat. Oh, meunan. Geuyue hôi uleue lé Allah. Nyoe kah tukang intat Iblih? Nyoe, uroe nyoe kukutok kah geupeugah lé Allah. Sebagai denda kah ka meungon ngon musoh lôn? Sebagai denda kah ka meungon ngon musoh lôn? Gaki kah sampai ngon uroe kiamat kupinah, kajak ngon pruet. Ubé raya iklik uleue. Oi, hieng jih. Ubé raya iklik uleue, ipeugah lé uleue, kheun lé uleue, kan ka kangieng Iblih. Na kulom ilôn, nyoe tok gara-gara kah gaki-gaki ku ilôn hana lé, ikah gaki hana susah keuh. Meupuet dan kajak ju ngon pruet kan trok cit. Iblih hana jak bela gob jih. Nyang keujeuet dalam donya nyoe teumasok musoh geutanyoe adalah uleue. Uleue le that goi neuk balah dendam keu aneuk Adam. Ha, dum geutuléh cerita dalam kitab, teumasok dalam kitab Majlih. Ha, hana tapeugah mandum ka beuet keudroe keuleudong. Nyan na mangat that awak kah. Ha, duek-duek tok deungoe-deungoe surah Bri nyoe. Pangkai tabeh. Beudôh Iblih teubiet, uleue teubiet keu Siti Hawa, geupeuteubiet darah lé Allah tiep buleuen. Óh lheueh nyan, Nabi Adam geupeuteubiet u luwa, keucewa that Iblih. Keucewa. Beutôi-beutôi keucewa. Ibeudôh Iblih iteubiet lam syeuruga, iplueng na keudroe, ho bak binéh basi jak dong. Keudeh jak curhat. Bak soe curhat? Kan bak ureueng lancang. Ha, bèk treuk ka meudaleh lom. Ha? Ha, bèk treuk ka karu lom. Oh, lancang ijak. Oh. Keudeh jak binéh basi ijak. Peue treuk jak peugah lé Iblih? Ngon soe peugah haba? Ngon laôt. Ikheun lé uleue, "Nyoe laôt hana pat kupeugah pat laén, nyoe keu bak kah kupeugah. Na ka ngieng naseb lôn kiban kah?" Ha, ka imeurajuk lé Iblih nyan. Eungkôt, eungkôt nyang na lam laôt, watèe ikalon Iblih ka trok binéh basi, eungkôt seubeutôi jih ka jak deungoe haba Iblih, bak ilangoe-langoe roh ikeue Iblih. Mai deungoe na ureueng peugah-peugah haba, ka ideungoe teuh. Kira pane khatib, ha? Dong eungkôt manja dong bah. Ha, dalam cerita nyang eungkôt manja dong. Ha, nyan watèe nyan, nyan hana beungèh-beungèh. Deungoe-deungoe ceuramah. Nyan biléh tirom dong dum. Ha? Ha, dong mandum deungoe. Na kateupeue keujadian? Ha? Jadi, eungkôt gara-gara ijak deungoe curhat, ijak deungoe curhat Iblih, na nyang geucabot lé Allah. Peue treuk geucabot lé Allah? Hana lidah. Seulama awak kah ka pajoh-pajoh eungkôt, na kateumé lidah eungkôt? Ka takheun eungkôt biléh hana jiteupat duek lidah. Eungkôt surée na lidah? Ka cinging lé sigoe treuk na? Awai na lidah. Hana iseuôt, cuman itanyong peue treuk na masalah. Soe kah deh? Lôn awai lam syeuruga, man peubuet keunoe u laôt? Meunyo kah barokon lam syeuruga, peubuet keu laôt idang lé eungkôt. Nyang keu nyan tak idang. Geupinah lidah lé Allah. Nyan kareuna meurisiko kon jak meungon mendekati, mendengarkan sesuatu yang dibicarakan lé syaitan. Nyoe uroe nyoe tanyoe nyoe tucoe Nabi Adam. Nabi Adam ka lheueh neutobat, ka lheueh neulakée meuáh bak Allah. Lé Iblih juga na reuncana beurtobat, teutapi nyang keubeue buet Iblih hana jitobat. Allah Taala geupeuubat indang teuh sakét. Seubab Iblih payah jak keunoe u donya geupeuteubiet lam syeuruga gara-gara han item sujut keu Nabi Adam. Neupeugah lé Allah, "Meunyoe jih bit jitobat, ata nyang han item jameun yue jak uroe nyoe," geupeugah. Meunyoe malam nyoe Iblih item jak sujut bak kubu Nabi Adam, malam nyoe geuteurimong tobat jih lé Allah. Tapi hana item. Enggan ia. Wastakbara, takabbur ia. Gara-gara bak peutheun ide, singoh bak uroe kiamat, Iblih akan abadi dalam neuraka. Maka lé geutanyoe, tacok iktibar. Jadilah manusia yang tawadhu dalam dunia nyoe. Keu masalah itu nyang tapeugah haba keu sapeue, tetapi walaupun lidahmu itu berbicara macam-macam, tetapi hatimu jangan banyak macam. Até tanyoe saboh. Teruslah mengingat kepada Allah dan memohonlah dengan seikhlasnya. Semoga Allah Taala neuridha geutanyoe donya dan akhirat. Ha, i'lam, ketahui lé gata mandum hai hamba Allah, kheun Imam Ghazali, bahwa sesungguh tempat terjadinya segala macam-macam penyakit nyang na bak gata, nyan sabab phon gara-gara syahwat pruet, karena keinginan pruet. Artinya, ketahui olehmu orang-orang yang berkehendak kemenangan di dalam dunia dan di akhirat, bahwasanya tempat kejadian kebinasaan itu yaitu syahwat perut, yakni sangat gemar kepada makanan, dan daripadanya bercabang syahwat faraj, sangat gemar ia kepada jima, dan lagi daripadanya syahwat perut, yaitu terkena Nabi Adam sallallahu alaihi wasallam Sehingga ianya Adam memakan buah khuldi. Ditegaskan Allah Taala kepada Nabi Adam, jangan memakan akan dia buah khuldi. Dan dengan dia dikeluarkan Adam alaihi salam daripada syurga, dan lagi syahwat perut itu, yaitu menyampaikan dengan orang-orang laki-laki kepada bahwa ia menuntut akan kekayaan dunia, membawai manusia karena keinginan perut yang sangat besar, sehingga banyak manusia terjebak ia punya keinginan menuntut dengan sekuat-kuatnya untuk mendapati kekayaan dunia, dan gemar ia di dalam dunia, yakni dengan sebab syahwat perut itu, jadi gemar seseorang akan harta, dan sangat gemar ia kepada dunia, dan dengan dia asal segala kejahatan. Sehingga sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber malapetaka. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Mencintai dunia sumber daripada semua kesalahan. Nyan naseuhat keu geutanyoe. Geutanyoe bék bulu that ngon makanan, peujoh mantong putra nyang na muda, dan bék le that peugalak teuh. Na teuingat teuh ceurita Nabi Adam jameun geupeugah. Nabi Adam gara-gara bak geupeutrot heuet lidah, bak geupeutrot heuet hawa, karena rayuan syaitan, bak geupeutrot sang mangat boh khuldi nyan. Akhirnya geupajoh untuk geupeutrok heuet pruet. Karena pruet ipeugah taci pajoh, kadang-kadang mangat, meunan ipeugah lé peurasaan. Sang-sang hana mangat lé makanan nyang laén, nyang mangat ata nyang teularang. Memang nyang nan geularang semuanya mangat. Gai ipeugah lé Rhoma Irama. Na ka teumpat deungoe kah lagu nyan, kadang meulahé keu geulok. Kenapa yang enak-enak semuanya dilarang? Bak lagu Rhoma Irama baru jih. Ha, teumayak-mayak lom. Ha. Nyang mangat-mangat geutham. Pakon geutham? Meunyoe geutanyoe gadôh tapeuseutôt keinginan-keinginan nyan, maka geutanyoe akan terjebak dalam kejahatan. Ureuëng meunyoe ka geupeuturot heuet pruet, nyai gobnyan haleue mandum. Hana geupeureumeun nyoe haleue, nyoe syubhat, nyoe hareuem, hana urusan. Nyang peunteng beugeureumpok pajoh. Masalah haleue ngon hareuem hana geupeureumeun. Óh watée roh meupajoh ata hareuem. Ata hareuem nyan trok lam tuboh, diolah lé pruet jeuet keu darah, darah nyan ijeuet keu asoe, asoe watée dudoe jeuet keu sumsum. Seulama darah hareuem tinggai lam tuboh tanyoe, maka han trok tanyoe dalam syeuruga. Maka berhati-hatilah. Ha, nyan beujeumeut teuh bak tabeuet sampai geutanyoe geupeulihara lé Allah Taala daripada mencintai dunia dan mengikuti hawa nafsu. Bék peuturot heuet. Ha, kana tanyoe tiban-ban tawoe u rumoh. Ha, meuteudeh keudeh treb-treb sigoe tawoe u rumoh nyan, treb-treb keudeh u rumoh tapeugah. Ha, man tagun kuah plie ayo. Kok brat hawa, kok ka meulumpo-lumpo, kok di meuhan tagun teumeugu kok nyoe. Deuh ma tanyoe. Gata guang kuah bli. Teungoh gata peugah hawa ku manok teusambai. Hana manok, pane manok lôn ka abéh icok ceureupe. Mana goi ipa nyang teungoh ikeumarom, hai teungoh ikeumarom ku kacok. Nyam nyang teukeudi hana neubi mak kan. Nyoe hai ku balik u dayah. Neukira aju nyan teukungi nyang kitab trok dayah, manok teusambai deuh. Beudah ma tanyoe gata guan manok nyan, manok teungoh keumarom geusie. Resiko peue? Boh manok kom kah? Gara-gara geupeutrot heuet geutanyoe kom boh manok. Bahaya. Sehingga Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia itu adalah sumber kesalahan manusia yang na dalam dunia. Malam nyoe tapadai nyoe, insya Allah Taala, bak malam singoh, akan tasambong keulai, tapeutrang lom. Oh, na nyang pat biu. Dari Jawa Barat. Maaf ya, bukan tak kita ajari dengan bahasa Indonesia. Kami ini orang Aceh. Dan kebanyakan yang mengikuti pengajian ini adalah orang Aceh. Bahkan sebahagian daripada jamaahnya sudah nenek-nenek. Jangankan ngerti bahasa Indonesia, bahasa Aceh pun sudah nggak paham. Jadi insya Allah nanti di lain kesempatan akan kita surah ataupun kita terjemahkan dengan bahasa Indonesia, karena kebanyakan yang mengikuti adalah orang Aceh. Jadi insya Allah, kalau kita menyimak tetap ada nilai hikmah pahalanya, walaupun tak paham, nanti pada suatu ketika insya Allah kita juga akan bisa mengerti. Abi, meunyoe pakaian ijok lé kafé keu geutanyoe jeuet tamé keu seumayang? Jeuet. Asai bék ija lé pinggang ijih. Meunyoe ija ban lé pinggang ijih nyan han jeuet. Pakon hana tajamin, hana teujamin suci, tapi meunyoe ija barô ibloe lé kafé ijok keu geutanyoe, mantong lam plastik, masalah na ipeucéh neuk ticak lam ija krông, pat tateupeue tanyoe. Meunyoe takalon mantong barô jok dari lam plastik, jeuet pakék. Tetapi, meunyoe dalam keujadian jameun Syekh nek geutanyoe Teungku Chik Tanoh Abée, han geubi pakék ija nyang ijok lé ureuëng kafé. Baru jih nek tanyoe na imeuseudeukah ija lé Beulanda. Geuseumayang nek geutanyoe ngon ija imeuseudeukah lé Beulanda. Teungku Chik Tanoh Abée hana iteumpat. Ka geujak meuranto that geujak meutulah. Watée geuwoe Teungku Chik Tanoh Abée ban geukalon kafé duek lam lampôh dayah. Geukalon ureuëng teungoh geuseumayang duek. Geutanyong pane ija ureuëng droe seumayang, ata ijok lé Beulanda. Geuyue cok ija, geuyue samak. Seumbahyang nyang ka lheueh geuseumayang geuyue kada. Pakon? Nyan ban benci keupada ureuëng kafé. Hanjeuet meungon ngon kafé. Berarti na adab geutanyoe dalam ibadat. Insya Allah Taala. Abi, meunyoe ihu-hu até teuh, susah uroe malam. Pakon nyan? Oh, nyan galau. Jadi, meunyoe até geutanyoe imeurawi, bahasa keren lawét nyoe galau. Galau tingkat tinggi. Meukiban cara tapeuubat, cara peuubat galau, perbanyakkan istighfar, kekalkan diri dengan udhu, perbanyak istighfar, perbanyak salawat kepada Rasulillah, insya Allah hati akan kembali aman dan normal. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.